Taseqqamut ɛlayen i yewɛed ass n 13 yebrir 2015 weɣlif n daxel ad tt-id-iceggeɛ ar Iɛeẓẓugen, tewweḍ-d ar wemkan u tebda leqdic-ines. Yiwen n ulɣu i d-iffɣen di lwilaya iwekked-d tirza n tseqqamut-agi ɛlayen u yenna-d akken d taseqqamut i yellan deg-s inemhalen imatuten neɣ les directeurs généraux neɣ centraux u rzan ar Iɛeẓẓugen. Ɛla ḥsab isallen i d-tewwi tɣamsa, iban-d akken taseqqamut-agi temlal d lwali akked uselway n l'APW ɣef lḥala ikersen neɣ icudden di tɣiwant Iɛeẓẓugen gar snat tamiwin tixṣimin, kter n 5 wagguren tura. Deg yiwen usali i d-tewwi tin iheddren ɣef yisem n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, tenna-d akken aselway n l'APW Mass Ḥusin Harun yemlal l'exécutif-ines ass n 19 yebrir ɣef temsalt Iɛeẓẓugen, u tenna-d sbedden ṛṛay akken ad d-ilin ar tama neɣ solidaire n wufrinen n l'APC Iɛeẓẓugen, u wten-d deg ucuddu neɣ le blocage i d-yellan ɣef tɣiwant-agi-ni, ɣef akken fehmen ayen ṭṭalaben yisquma n tudrin Iɛeẓẓugen. Ad d-nernu kan ad d-nini, lḥala-agi-ni icudden deg Iɛeẓẓugen teǧǧa aṭas isenfaren unegmu n tɣiwant-agi-ni ad ten-iwet leɛḍil. Ad d-nesmekti kan tirza n tseqqamut-agi ɛlayen, d tin i ssutrent tesquma n tuddar Iɛeẓẓugen. Uqbel aya, terza-d yiwet tseqqamut n lwilaya i d-iceggeɛ lwali n Tizi Wezzu, u leqdic-ines ur d-yewwi ara kra d amaynut, u d ayen ur qbilent ara tesquma n tuddar Iɛeẓẓugen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.